Oh, Hamadi heli mwanao ngasi harumwa o msingi wa Badjanani, hunu Moroni. Wonge ya wadjibu, tsodjari msubusheni tasi ndjema. Idjo ka kheri nasi, insha Allah. Wonge Hamadi hali yo uyo, mdjuwa ukana si maranya wa Komori, otsoka ridjeri subushiane si maranya, wasi ha wasi, wonge Hamadi heli mwanao, imahura hane djakatsi, tsionesa emaono, hau tsionesa mbapvi, eze fikira ntiti kaondo na ziona, hau izo ndjoka, ngamdjoka uzamba pvanu, wonge Hamadi hali yo uyo, tsoka ridjari tsimsubushiane, hata si ndjema, idjo ka na kheri nasi. Hamadi heli mwanao, si harumwa mdji wa ezi, mdji mtukufu ikao mdji wahatru, nge Hamadi heli mwanao. Hamadi heli mwanao, wala watsudjuwa huomba ze dua ho midjini hao. Ngamwonao. Mwanao. Ngamwonao wala watsudjuwa huomba ze dua ho midjini hao. Wangalizi watukufu, Hamadi heli mwanao, mwanao. Nda wala wandru warenge ntsi yahatru, zingori wahitswa, watsudjuwa uzu, omba dua midjini hao. Oh, wangalizi wa Komori mdjoka ngamridungao, Hamadi heli ramwambiani ndrongoo ya ukana, rika uyela mwaha mwema, udjoka heri nasi, eze baraka za Mngu na Mtrume. Sha, hakika ya Mnyezi Mungu, wakati mndru ngudjuziso. Epvanu haka Mnyezi Mungu, e bwana woyi. Inu twabia ndayipvi. Mwaha wa usiku dja lelo. Uka lelo ya pare maulama. Ha? Uka lelo ya pare maulama, wende ho mdjini hao, wende waombe dua. Ha? Ngu ya hifadhwi ne miro. Kaondo isi hao harumwa le bavu lahahe. Sha, harantsi o mdji wahahe. C'est vrai, nde capitale yahatru, mtsidjofikiri ukana yapvo, ngarambao ndrongoo ya ukaya, ngarambao ndrongoo ya ukana pvo, karitsudjibiwa, non, non, karitsukapvo, karitsudjibiwa. Sha, inu nde capitale yahatru. Sha mndru hama ndoyi, usiku dja lelo ye urenge maulama wende yaombe dua ho mdjini hao. Ngu ya hifadhwi ne miro, isi hao ho mdjini, harumwa le bavu lahahe. Epvanu inu ndayipvi, epvanu afikiri uka Moroni hunu wodwa tsindza mbuzi. Moroni hunu woko wadwa tsindza mbuzi, bo mhuu wa daula. Pvanu enge sa djoke dua inu hende safarini. Ambe se pvadjo tsindzwa mbuzi, Moroni woko wadwa tsindza mbuzi. Epvanu emana watsu enda mtsudje enda waomba dua, wahifadhwi ye midji yahe Hambu, ne madji yasi hao. Si ndayipvi. Halafu mwengoni mwa usikitifu, masikitifu madziro. Pvanu nyi mafundi maulama wa dini. Mwandzo mdo reshelezeza na mdoka, nani, na mdoka dhwamana nizo mwambao. Maulama wa dini ukapvala, uka hama mndru ufwariyo mndru, hama mndru wandzo udrage mndru, kutsubuti waonesa ukana, o usilamu uharaza, o mndru urenga mwanadamu isilamu hama ndaye mndru yende yamtrela fourrière, yabakishe yapvo harumwa muda wa maha minane ya kamili. Pvatsina ukana mndru harende ndrongoo. Izo ndizo bo mafundi wa dini mwabidi mdo rambia. Sha, ngamwendo mo, riombo dua ya mwaha wa nyumeni, kamtsusubuti mwahamba ukana inu tsi haki, ze dhuluma ikao ndo zirendwao harumwa yentsi, emaraiya izo ikao ndo warendwao, o usilamu uharaza, o usilamu uharaza watsorenga wanadamu mesilamu mwende mwawatrela fourrière, mwehe ntsi yapvo. Kamtsusubuti nyi maulamau, mwaonesa, Sha ngamkontsi yapvo mdo kantsi mwe, ani mwetowa aya za ufwarizi. Parce que pvanu apvaha problème mlo nayo nyi maulamau, nganyina aya za ufwarizi. Aya za ufwarizi. Okalele mwahe daula nge pvala. Sha kamtsubuti mwaonesa ukana Usilamu haraza, Usilamu wonesa ya ukana ho mndru renga mwanadamu Isilamu, yende yamwehe ntsi mbapvi hanu harumwa muda wa maha na maha, yo tsi haki. Usilamu wo haraza, lelo riyele mwaha wa nyumeni ngariombao rais wa daula, rais wa daula ukana ustaghfiru, ani usamihi wananyaho mesilamu hama ndawe, wananyaho mesilamu wa Komori hama ndawe, walio harumwa ze lajoli. Izo ndizo rakaulinda maulamau wa dini wakentsi wadjwamba ndrongo hama nde haliyo. Sha tsi ndrongo za ufwarizi, hama mndru ustadhi, hama ufundi wa dini ngutsaho posto, ala kulli hali sisi ngariremao. E maulamau wadjihundrao harumwa e misihiri yahatru, watsosubuti waonesa ukana tsi haki, rais wahe daula, we mwanadamu Isilamu, urenge mesilamu huwatria la fourrière, huwafungu, wanadamu mesilamu e maraiya ngwataabihao, e maesha madziro yaremao. Izo namonese baba nuze kiswa izo, izo ngizo. Sha ukalelo fundi wa dini, udja ukentsi pvala, ukentsi harumwa aya za ufwarizi. Ala kulli hali karitsi radhi nizo, nyi maulamau ikao ndo mlo neziyo, msomao ho dingoni, mtsosubuti mwaonesa Usilamu pvanu ikao ndo wawaswili, au kalelo karuna udjuwa mke o msirini. Mwonese ya mferi ipvirao Israel, ya uka ngamremao wananyasi wa Israel, e système ikao ndo waremao e Palestine, na pvo e problème yahatru, ngamdjuwao ukana ngapvo wanadamu walo pvanu, warendao nayi, waridhulumuo, e maesha yahatru, warendao wananya nayi, yapvo karitsi radhi nizo ukana maulamau wa dini, mdje mkentsi pvanu mtsodjwamba ngamremao e Israeli, na pvo ezirihundrao zontsi pia, izo ndeze twabiya ikao zihundrao o wananyasi wa Palestine, parce que pvanu ngaritsingo urendwa nizo Israeli warendao o wananyao. Epvo nge, ika wadjibu mndru hama ndami, holiho mi raiya, mi uzamba ndrongoo, holiho mi raiya, ridjuha riyele mwaha wa nyumeni, epvo nge, ika wadjibu ritsodja pvanu, ridje riwonese e namna ikao ndo rashelewa, rirudi riwonese ukana masikitifu madziro, au kana e bwana woyi katsushinda yatswenda ho mdjini ha, mimi ntswelewa hata, tsi djumwa, yahomba dua ho mdjini ha, harumwa le bavu lahe, hau harumwa mdjini ha, usiku dja lelo, raka uyela mwaha wa nyumeni, ya uka yende harumwa le bavu lahahe, yende yapare maulamau, wende waombe dua, ili Mnyezi Mngu yawahifadhwi ne madji yasihao harumwa e miro, harumwa e mabavu. Izo pia katsuziona. Sha, yamkose nayi, parce que afikiri uka mbe se hunu wo ndo tsindza mbuzi. Hunu wo kwatsindzi mbuzi Moroni. Alenge ukaundza ule mbuzi, udjoka ndo midjini hatru, masafarini hatru hula. Wo ndo wadjoka undumba mbuzi huli. Sha hunu wo kwa ndo tsindza mbuzi. Apvo nge mwamini ukana tasi djema la kheri nasi, tsoka hudja, djeri mla eri mbesheni mwaha mwema wa kheri nasi, udjo ukana wa kheri nasi, Mnyezi Mngu yadjo uritolea o wanadamu wanu ha haraka, bari wombo dua Mnyezi Mngu yawarekebeshe wake wanadamu hama ndasi, epvo nge Mnyezi Mngu nadjenliyo mwaha wa nyumeni unu, Mnyezi Mngu yawatowe ha haraka, insha Allah, ha izara, ha amin, eze baraka za Mngu na mtrume. Mnyezi Mngu natowe gouvernement ya kamili ikao ndo yarenga entsi yahatru, irendesao. Mnyezi Mngu nadjenleke riyele mwaha wa nyumeni, Mnyezi Mngu adjo watowa, yawasekuwe djadjala ntsuzi, heze baraka za Mngu na mtrume, ya Rabbil Alamina, narambe amina, pvo Mnyezi Mngu adjo watowa, ha haraka, insha Allah, itso mda utso, ntsuzi, ntso ntsashi pvanu, Mnyezi Mngu adjo watowa ha haraka, ili raunihe masiwa yahatru, insha Allah, heze baraka za Mngu na mtrume. Namwambe amina, namwambe amina, Wakomoro pvanu mdjo kanga mdjihundrao, namwambe amina, riombe dua inu, Mnyezi Mngu yatowe madhwalimu, warenge ntsi yahatru inu, waridhulumuo, rangu djana, hata juzi, hata lelo. Mnyezi Mngu yawatowe ha haraka, insha Allah. Epvo nge, ngaridjo onana wakati wasa tsena, heze baraka za Mngu na mtrume, epvo nge, ze djamaa pia salam, ahsantum, marahaba mendji.